Chokihola APHLC Youth Wings atum pen jakong kachepherang amei kangni. Paklongkam Habe Kro amekar kalitang Kania Hanse achor Kuri Kropi cancer akeso pen se kachelangji aphan kerap kachohang. PMAY ahemso kekimji aphan BDO pen 30,000 atangka kehangdun. Karbi Anglong Live along pen nanglitum do-an aphan sitame adap keme akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini abirta angton pen chethan amik sinang. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Sanglang Kehat picnic spot along Chokihola APHLC Youth Wings atum pen kedamtang Thangthang niphai 26 arni jakong kachepherang amei kangnipon. Karbi Anglong Autonomous Council kilik apor nangkatebokbom pen ajoksi kedo-an rat chari asong atum ta amethang methang asong kepangtangji aphan sai keklembom ason thakthaksi kedamtang Thangthang niphai 26 arni Chun Teron arong kedo Sanglang Kehat picnic spot along Chokihola APHLC Youth Wings atum jakong kachepherang amei kapadopon. Labangso amei along Davidson Bey pen mei chepahemphuponsi Regon Phangcho pen mei kepha alamthe klardak pen than pajirmipon. Lapen kachetongdun alohi atum aphan Darwin Teron pen ajoksi kepachini asai dengponlo. Bangso amei along jasemet kachingvaipon ke non nangkereji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along koposon pensi APHLC asong pen tame Nilip ahavar apharman MAC kilik along kachepahaidun thekjima pu alam heihui chingki chingvai padopon. Itum atok ano inglong do lapen thoi do sitame la kadokave atum tame non 4G akai lo pusi kadokave atum tame non social media along tame theklong lapen itum a-Karbi Anglong non kopisi klembom ma lapen ko-ansi vir ma chingthur ma kadokave arat atum ke hakhi cho, mane chinilaplo pen pusi monit atum kamatha atarlok kepleng sade pen pusi monit atum ingvai pame. Bangso amei along alohi aman pen Samson Bey, Bokajan LA chunbang, Rojina Rongpipi, Nilip Women Wings amaiphi lapen Nilip arlo kedo-an polling station amaiphu lapen chunbang atum pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi mesen pen mei pachunpon. APHLC Youth Wings ahin pen mei kedopon mate cheroktok amei kedopon ke lahenlo. Non kevangji MAC kilikji ahut netum puthot angdeng kechepetheponji aphansi netum puthot pini chingvai chingsailo. Klong pen ladak isi mesen atomon asonsi neli thekponlong. Lasi Nilip arat sitame ko-an arji, ne arji keding pen MAC mate ladak EM keman me kavedet asonsi thekponlong. Lasi non kevangji MAC ke ning theklong pen ladak ta tomon mesen japonji pusi neli ning chethepon. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Mahamaya constituency keparlopon Paklongkam ahavar Nujok Thepi Habe Kro arong amekar kalitang Kania Hanse achor Sangpi Kuri Kropi arta ningkan 60 alangli cancer akeso kacholonglok pen ajok penang an aduk donanglo. Laso pen ajok bangso akeso kachelangji aphan pura KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Lunsing Teron lapen ning keme abangphu bangphi atum along kesodet ahem asangho atum pen kerap kachohang. Paklongkam ahavar Nujok Thepi Habe Kro arong amekar kalitang Kania Hanse achor Sangpi Kuri Kropi kedamtang chiklo joni aphrang pen prekjek akeso kacholonglok ajok se kachelang ahem along an keso chelangdamsi cancer akeso angthek nangklangroklo. Laso ajok alanglitum akhi adat kedo-an pen keso chelangsi longle phelang kachopangreng achainong bi anta chepadoilaplo. Bonta keso abang kememedet ajok Guwahati kalite Diphu an keso kachelangdamji aphan ketoi ahut anke alanglitum arideng akhi adat asapsovet ta kavedet ajok hem alongsi keso pachechak nang arat anparke thangta thekthedetlo. Lasi Kuri Kropi aphan keso kelangji aphan pura KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Lunsing Teron anparta ning keme abangphu bangphi atum nangrapvek tha pusi kachiningri padopon. Pet lalo dak ke Habe Kro arong, Nujok Thepi Habe Kro arong, neli abang ke Gaonbura asopo iklo. dak Kania Hanse pu labangso achor kungri kropi keso abang prekjak mane chethok kanglunlo, cancer keso a-type asonsi dolo. Lasi alanglitum kachelang damji aphan along kaprek kaprek ta damlo, longle phelang pen chenglok achainong along hong chopangreng api an sitame alangtum chejorlaplo. Puvoiphit sitame bangso keso abang non pu-an ta chepame un-edetlo. Lasi council kechari, Karbi Anglong Autonomous Council EM lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang alanglitum pen rapdun asonte me parpikpo, neli rong asar asopo hoi ahin pensi labangso along abangke nangkechoningridun abangke padolo. So, neli hem sarpi keso. Ningkan ko-an bak dolo keso? Keso ne ke ningkan ke avelang. Chiklo jonni bak si dolo, so sechaji chiklo jonni an ke ha. Kopi keso le than di bang? Doctor atum along report longlo cancer pu ta ha. Amat neke ha Guwahati, neke Diphu, yala nang pini thu, neke chepon un-edetlo. Lapen komane abangphu bangphi atum jongsi ning keme pen kerapji aphan ning hangli putangte, la screen along kepaklangpon account number 7451010002293, IFSC PUNB0RRBAGB along kahumriji aphan ta puthot kachiningri padoponthu. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedo kelak arat atum setame kedo kethak ahem an abangke mesen nangji pu sorkar atum mathaponsi detpi adang along a-state tin along ta PMAY ahemso rat along an pale damlo. Bonta bangso PMAY-G ahemso jongsi nangli nangji pulote 30,000 atangka Block Development Officer aphan pidet mati ke nangli menle do seta longle. Bangso alam lake Howraghat Development Block asai hem along pensi keklangpon alam. Nangpo amenle do seta bangso ahem nangji pulote nephan 30,000 nangpi nangji pusi Howraghat BDO barim Biswajit Rongpi kehangdun pusi rat pen akoi vang. টকা ছাৰে কৈছে, এতিয়া কেনেকুৱা দিম? এতিয়া দিলেতো ইয়াত পইচাৰ কথা আছে অলপ চলপ, আৰু পইচা যদি দিব নোৱাৰে, মই দিব নোৱাৰে, লাগিলে মই ঘৰটো পঠাই দিম। কিমান খুজিছে, কিমান খুজিছে আপুনি, BDO? 30,000 খুজিছে। 30,000 খুজিছিলে। BDO নে? BDO। Ahok, Mahamaya constituency keparlo Uttar Borbil Kamar Bosti arong amekar Kalitang Motilal Majumdar amen pen kedamtang 2016 aningkan PMAY-G ahemso nanglelo. Bonta ahemphu aphan piponpedetlo. Bangso aphi 2020 aningkan ahut setame alangliphan PMAY-G ahemso amen nangklangdunthusi Kalitang Motilal asopo akleng Amar Majumdar abang Howraghat block an chedamsi BDO barim Biswajit Rongpi aphan chetongdamlo. Bonta BDO barim abang puthulo, jongsi hemso nangji pulote 30,000 atangka nangpi nangji. Lapen jongsi nangpi un-e pulote pachirui juipo pusi Amar Majumdar aphan nangpudun pusi akoi van. তো একবাৰ 2016তে আহিছিলে। পিছত এই কিবা মই লিষ্টটো পঠাইছিলোঁ কামাৰ বস্তি। গতিকে তহঁতে ভাই ককাই দুজন আছে বুলি শুনিছোঁ, কিন্তু মই কেনেকুৱা দিম? গতিকে এইটো ঘৰখন মই আকৌ পঠাই দিছোঁ, এইটো নাপায়। এতিয়া 2020ত আকৌ আহি পালে, তেতিয়া ছাৰ মই দিছোঁ। Bangso PMAY-G ahemso abangke kejordetji aphan abangke un amatsi un-e. Seta non abangke BJP adalal atum hor ebong bongni pi pensi inut amonitsi cherai aret. Lapen laso ahem ke BJP adalal atum ansi longchot pusi inut abangphu pen ningjepon. তলত থাকে, চৰকাৰৰ তলত থাকে। এইটো প্ৰধানমন্ত্ৰী যোজনা, আৱাস যোজনা ঘৰ, এইটো আপোনাৰ কিবা দুখীয়া মানুহে মানে যেনে তেনে পাইছে বুলি মানে দুখীয়া মানুহ ভাল পায়। এইটো ঘৰটো আকৌ যিবিলাক বিজেপিৰ দালাল চক্ৰ আছে, লিডাৰবিলাক, দালাল চক্ৰবিলাক, এইবিলাক মদ চদ খুৱাই লুটি পেলাই এইটো ঘৰটো সিহঁতৰ তাতে লৈ যায়। এইটো এনেকা কাম কৰিলে আপুনি ভাল বুলি ক'ব নে বেয়া বুলি ক'ব? এইটোতো ছাৰ, এইবিলাক দালালৰ কাৰণে মই বিৰাট মানে বেয়া পাওঁ। এনেকা দালাল হ'লে বহুত বেয়া পাওঁ। গাঁৱত ঘৰ আহিলে ছাৰ, ঘৰবিলাক মানে ন্যায় নিষ্ঠা মানুহ নাপাব, দালালকেইটাই পাব sir. Labangso ahem kelongpon abangke PMAY-G ahemso lo. Hongthom ahem pensi ihum akulat pinchongdet puta pachinipon. Koson pensi kepipon thekpo ma pu pen ajok, puthot laso ahemso asai kepaklemji aphan a-osa Biswanath aphan chopulo. Bonta Biswanath abang Dipali aphan tangka asap opi chom amat amethang ahem chikimpondetlo. Lapen atangka sitame phongni an endam-etlo puta nangpachinidun. Lapen arong arat atum nangkepachinidun ke Biswanath abang lason ahemso hungthom apharman amethang ahem chepangrum pondetsi chikim pondetlo puta nangpachinidun. এটা ঘৰ পাইছিলে। অ, তিনিটা। তাৰ দুইটাতো তাৰ নিজৰ নেকি? নিজৰ নহয়, এইটো বেলেগৰ নামৰ। বেলেগৰ নামৰ পৰা অকলে তিনিটা ঘৰ লৈ লৈছে। Phuloni pen Dilchuna Rongpi lapen Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Lakha kep Howraghat constituency angkang EM Khonsing Rongpi pen bang ingkoi abangphu bangphi atum aphan Lion Club Eye Hospital Jorhat along amek operation avarsai piponsi puthot amek kethek ponlong ajok EM Khonsing Rongpi aphan kachoro pajirpon. Lasonsi arta ke-ong atum detle chasma mate mek adongplap kachethon nang kali. Penang an arta kejum atum seta amek kethek long-u-e ajok mek adongplap kachethon nang penang an do. Lasonsi lakha kep Howraghat constituency angkang apharman amek kachecharche pen amek klardak pen kachechar ponlongji aphan pura KAAC okpran anatthu kelang a-EM Khonsing Rongpi lapen Jorhat Lion Clubs Eye Hospital along pen eye specialist doctors lapen Diphu Medical College doctor atum pen chelangsi akejoi pen mek aso kelang lapen anam en-e pin pen mek adongplap kipipon avarsai dengponlo. Lapen penang an atum ke mek adongplap kipipon penta amek kachechar abangphu bangphi atum aphan ke adim along pensi piponlo. Setame penang an atum abang ke mek dongplap kipipon pen kachecharche atum aphan ke operation nangji pu mathaponsi Lion Club Eye Hospital Jorhat alongsi kelangponji aphan bang ingkoi aphan kedamtang Thangthang niphai 23 arni pen barsi 25 nithom an dodam pensi langponlo. Halapu rat atum pen setame EM Khonsing Rongpi pen lapuson avarsai keme kipipon thek apot akero pi pajirpon. পিছত আপোনালোকে যে কৰিছে, এইটো বুজি পাইছে নে পোৱা নাই? পাইছে? ভালকৈ বুজি পাইছে? এইটো চকুটো ঠিক ঠাক হ'লেহে জিন্দাবাদ হ'ব। বুজি পাইছে? নাই, সকলোৱে কোন মানুহ এনেকুৱা কৰিছে? এনেকুৱা কৰিছে। হ'ব দে। এনেকুৱা নিজৰ ল'ৰা কৰে। হ'ব, এতিয়া এইটো যিটো চকু অপাৰেশ্যন কৰি আনিছে, এইটো নিয়মবিলাক অলপ পালন কৰক, এক সপ্তাহ কাৰণে দেই। তাৰপিছতে ভাল চকু ভাল হ'লে, ঠিক ঠাক হ'লে মোৰ ঘৰত আহিব একবাৰ দেই। Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.